Mi ke skucha e zoom ey brother. Te men djadumingo bo esey ta un special request no toke tan tempo no wak mi nan brother. Mi no ta toke tan tempo no wak mi nan. Afgesproken. Pero bo yega si, bo tin yega. Si si, mi ta promise boso mi ta Front row. Aruba ta invita djadumingo bo Pelican Pier for di dos or bai ariba, Roots Palmera ta presenta sinku or mas o menos bai ariba. Korekto, korekto. Entrada ta gratis. Entrada ta full gratis. Completamente gratis. Full full gratis. Yega, anto zorg bai un bon luga, anto bin enjoy e show. Bin ku hendenan relax e ucho mingo. Lucha bo. Sí, no? Esaki ta The Caribbean One. Aruba mi ta invita bo subi YouTube. Buske Roots Palmera. The Caribbean One. Esaki ta un banda consisti di ocho hende, shete ta Rubiano, un Macamba anto nan ta residencia aya na Hulanda. Ey, pa nan sigui bosan, Roots Palmera, Facebook. Facebook. Correctamente. Hopi, nos a haci hopi cos via Facebook. Si nan tambe nos a keep in touch cu nos diferente familiaresnan, friendsnan, fansnan. Djis follow nos riba Facebook y bo ta keep in touch cu nos, bo ta haya sa nos latest stuffnan, nos updatesnan. Latest single releasesnan, video clipsnan. Cos e miho cu bo por haci ta djis da nos un like riba Facebook y bo ta bo ta stay in touch cu nos. Manera bo a menciona awor ey na inicio di e entrevista, esey ke men cu e banda a cay den super bon tera na Hulanda. Bo sa awor bon acepta cu e idea e E concept. concept nobo diferente cu bo sa bin cune. E concepto cu nos a bin cune kere kere Jerina nos mea no ta kere pero nos ta bay toca diferente lugarnan. Anto nos a kuminsá toka e promé tres kantikanan, anto bo sa nan ta hunti ki stijfjes, nan ta keda wak bo, pero ta ken e banda ki ta, nan no nan sa kiko nan ta skuchando e ora ei. Despues di kuater padelante ora nos bai na e final di sèt, olo, sa nan ta baila, ta lanta man, bai links, bai rèks, i nan ta gosa, ke men. I mi ta kere esei tambe ta loke nos ta trese padilanti ku nan ta gusta nos asina hopi ku nan ta keda pidi pa nos toka na mas lugánan na Hulanda. Kon bai na Kòrsou i Boneiru ku bo sa pasa tambe? Ya, Kòrsou tabata sumamente great. Kòrsou tabata ègt spektákulo, ègt. Zanzibar na Kòrsou ta un lugá mi lo rekomend'é pa tur hende bai, Jan Thiel. E lugá ei tabata fabuloso, fabuloso. Un, bo por imaginá bo, un stage bandi beach, stage grandi bandi beach, bon sound. I tabata rant rant, Jerino, rant rant. El a bai mihó ku nos a verwagt. Nos no a verwagt. Bo sa, na Aruba nos tabata pensa manera. Nos por invitá nos famianan, nos a yena e lugá. Pero na Kòrsou nos tin niun hende. Pabien. Masha danki. Mi ker a laga espasio na bosan pa saluda bosan hendenan, boso famia i e invitashon pa Aruba bin ser rekonosí ku e banda djadumingo awor na Pelican Pier. Sigur, sigur. Primeramente mi ker a duna danki pa un i tur ku a bin djadumingo pasá na Renaissance Marketplace. Nos a haya asina hopi apoyo i nan ta mustra nos asina hopi amor ku ku e ta gewoon impaktante pa nos tambe. Nos no a verwagt esaki. I alaves danki pa e espasio. Mi ke invita Aruba henter pa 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 bin djadomingo wou Pelican Pier. Anto bo bisa mi bo ta yega tambe pa skucha nos zoek ku nos ta bai los enano. Sin falta. Kere mi e ta bai. E zoek ei ta next ku ta bai sali? Si, e zoek nos ta bai traha riba djele pa nos bai record as soon as possible pasobra e tin algo unico ku nere tambe, anto nos por mand'el e islanan pa e gara un bon akohida kinan tambe. Sigur ku si. Ke men Aruba, yega djadomingo, bin meet the band, bin support boso yunan di tera ku a bin ku mil amor pa boso nan isla natal i ku ta duna e show ku mil amor tambe. Ke men spera ku boso por yega, nos bai ta na Pelican Pier, nos kuminsa toka sinku or. Thank you. Brothers, mas sintu di bo mi awe. Kumida bo hende nan, ke men ta un rato ku teche, mi no por ta bek pa Hulanda. Bij deze mi ker invita boso tur Aruba yega, e ta bira hopi gezellig mes, bailamento, cara feliz, tur hende ta bai ta contento, e ta gewoon un perfecto manera pa cera bo siman y cuminsa bo djaluna na ordo. Lucia, djadumingo Pelican Pier, sin falta. Danki rumannan, pabien ku e banda y exito. Masha danki, Jerino. Aruba, na mi nawe. Dami nami pa bo disfruta di dje completo. Busk'é riba YouTube. Roots Palmera, The Caribbean Woman. Busk'é riba YouTube pasobra bo ta wak e video clip aki ku ami ta bezig ta disfrutando di dje. Te pa bo aki. Nobo! Carlos, un problema neu. Danki Jay. Ándale. Bon tardi, Ey, kom bai.